longri apharman aphan. Bah, bah, nangtum la-an alam be. Chini non. Kopi aron si netum aphan nangkethenglo? Kopi aron lo? Hemprek lang ati. Hemprek lang ati. Hemprek lang ati. Oi! Nangtum kengkam si nangchiri. Kopi aron hemprek hemprek lo nangtum? Daman padak panon amat. Kalite nangtum aphan nangthengpo. Chini ma chinai. Damde netum ladak pen nangtum jongsi le netum aphan nangther nanghap pusitame. Damde netum. Damde netum kachisong kangtangji. Hemprek pu ha. Nangtum nong ma daman. Kalite nangtum aphan nangthengpo. Chini bo. Here re netum aphan jong hala chini holo sitame. Jadi along ne jadi neseng ve javelo ji chejare. Kema neseng ve do-e. Oh, kema neseng ve do-e. Ako. Jadi along ne jadi neseng ve javelo ji chejare. Kema neseng ve do-e. Oh, kema neseng ve do-e. Jadi along ne. Jadi along ne jadi neseng ve javelo ji chejare. Kema neseng ve do-e. Oh, kema neseng ve do-e. Jadi along ne jadi neseng ve javelo ji chejare. Kema neseng ve do-e. Oh, kema neseng ve do-e. Jadi along ne. Oh, laso alunjir penang aningkan dolo, di, labangso alunjir, lapen labangso alunjir kelun abang aling sitame ilitum kaike dak Karbi Anglong Live pen alangliphan choro parpiklo, labangso alun arjulo pulote ilitum isi positive kaita chelongpon, energetic labangso alunjir di, ilitum ko-an one ilitum rit jai di, ilitum Karbi aso atum ke, ilitum ke inglong along jon chutuki amu do-an pensi ilitum ke ako pen nangrengbom. Si jai di pulote ilitum rit ajai di ko-an one ilitum kelang ning samsam. Lasi ili non ilitum along madun ta kali, pini ke ilitum Karbi Anglong Live Studio along le alangliphan kachepha kali. Sitame alangliphan nelitum a-contact ke dolo, sitame alangliphan kaiketa apor chelongle athema alangli ta boreng anghoi si klembom. Lapen ke alangli tame achor along dolo, osomar chepathe chepading school kedam kevang duty pen chenglo. Arnivang life struggle anuttin ta life busy ke di. Sitame laso angbong sitame alangliphan apor chohangbomlo, pini abang apor kosonne team jaran nangpangno pon pini neli dada pen alangliphan birta enlo, amatsi alangli ta chok pu amatsi ke anarni keso sitame pini alanglitum ahemtun alongsi vang-iklo nelitum Karbi Anglong Live pen, pen neli along cameraman nangcherapdun Rajesh Teron. neli bongso lo Bharbilin Teronpi, alangli sitame do. Nelitum pini bangthom si alangli do, hemtun ansi vanglo. Pen ahem vang pen ning samulo alangli, penang nelitum artist angbong kaduri thepik sitame inut banghini akorte atum abangke ahem arit dolo. Si lason athaksi alangli sitame penang an ahem arit pen atirim teram alangliphan vanglo ajoine si pini alangli ahem arit sitame chopik lo, si nelitum ning sampiklo. Lasi aphrangsi nangliphan pini nelitum Karbi Anglong Live pen chingki chethan labangso ajai mek apor nangchipidun thekpo, nangliphan suri suri kardom pajirlo. Tangte nangli ahin pen le intro nangchipi non, nangli men, nangli kur, sarpi sarbura men, nangtum korte bang ko-an ma, lapen nangli schooling konatsi nangli kengkam kachejor cheng ma, lapen college konatsi nangli college kedun ma. Laso journey abang itum ningkan 30 aphi le chirui thuji na. Kardom. Neli men Bikram Singh Bey. Neli mahang kethek ke Bokolia, Jitiplong ake Taro arong. Lapen neli haladaksi kethe keding, neli bihek pen sitame hadaksi do. Sitame neli kedo, neli methang hem pule kedo kali. Nelitum chethanlo pulote, anuttin tame life along ke anuttin ta eson son athi atomo son do. Atomo lason do ko. Neli ta lason thakthak lo. Nelitum udam tu neli abangke actually ke Singhason asor nelitum original ke. Nelitum original ke Disobai. Ala, oh. Bey arong do, chini, la, chini. La Sunday market do ma jadi, tum Bey arong do. Lasi nelitum ahempi ke ladaksi do. Sitame halaso ahut neli po abang hala risomar son lahen. Lapen prang prang ke la methang ehem erit mane la keduk det pina po jo. Lasi halwa ke kedodun pusi po. Oh. Haladak Taro arong, neli phu amen abangke Kehai Taro. Oh. Mahang ave lo he. Sitame Kehai Taro ko ladak ake Taro arong la gaonbura lo. Laso sopi. Masapi Taropi ko neli pa amen ke. Si lapen hadaksi neli po ta hadak kam chongdak dunbom mane koson lo pupo ho. Kedodun prang prang ke lason bang ahem son kedodun halwa. Bang alam pen lo ne pine hala abangke. Sita ilitum arleng pen kuputong kupune ho. Lasonsi kedodun dun pusi pu, amatsi hadak amat hala neli pai pen chepachor-ik lo. Amatsi hadaksi asap la neli putongsi longle jiti asap pekchong. Hadaksi la neli pai dotik la nelitum hadak dorap detlo. Amatsi nelitum bikrai la. Nelitum pinso banghini do. Haladak inut abangke non rongsi do, la Harsing Bey ko. Banghini bom lapen neli banghini. Banghini dolo, anparke hadaksi nelitum bikrai lo. Neli non puta, neli pai arje koson neli chinine. Oh. Son. Mane hala nelitum dolo pusitame hala kethe kachiti ben pulo ne koson ne do do mati. Do, do, do. Si neli abangke aphrang aphrang akai ke lason photo ta hong pipine ta avedet. Na amatsi chelang nang athai ta ave. Amat aphrang aphrang do tahai lo meme, black and white lason a-photo ke ne aphrang aphrang do do mati di, lason do tahai lo meme, sitame neli nang chethanlong le dala hini. Amatsi arje nang chinine dala. Oh. Amatsi hadaksi neli ta dodun bomlo, chethe ding bomlo, la neli phu dun Taro hem hadak ke. La Kehai Taro neli phu amen ladak. Hadaksi nelitum bihek pen ta mane neli pai chevonjui pen ma hadak nangpondet. Oh. Neli phu, neli phi, neli ong. Neli ong non avelo he. Hala nangkak koi pongdet neli ong ta Longsing Taro pu. Alangli ta arta apor pe pen chevoi je. Si neli phu abang si kepaphi chu. Kedo chu paphi ke latum si lapu dodun bomlo. Hadaksi lapu school ke kacharlidun abang neli ke LP school abang ladak la Jitiplong school si kenelo, Klimso, English LP school. Oh, hadaksi charlidun. Laso headmaster ke Kamsing Inghi. Inghi, okay. Wala, non ta dolang, sir. Retired abang si damde damde lang. Bono lo ta dolang. Dolang. Acha. Lasi ada kan sini ne dulu. Dak pen ko Bokoli English High School alongsi lapu charlidun. Dak pensi surut pen non do, non nelitum a-classmate abang ke, hala dak ke non ke abang ke mesen san, kacharli ta abang mesen san. Ko neli abang ke aphrang ta kacharli kini pusitame hala methang ahem kadokave lahai problem ta do mati di. Charli kacharlilo, neli pu neli phi atum ta abang an ke abang ta bor-idunlo. Sitame alangtum nang-bor-i ateng pen neli abang kachun pilap ke un-edet tahai lo. Lasi non putame non hala non ilitum Langpher pen MAC hala kene Ramsing Timung. Ramsing Timung abang aling, Khangjang. Kene abang Madhuram. EM la Madhuram sar laso a-ik hala Dunson. Oh. Latum nelitum a-classmate. Best to hai. Oh. Latum, pen ko Hidilangve pen la Debeswar Ingti. Oh. Lahai atum pen ko dolang Puomo Teron atum, lahai atum dolang. School best side. School best. Mane neli ladak la lun kelun pupu ke mane nangkejapon ke la Dunison Lekthe. Oh. Latum nelitum a-best mane last la farewell do mati. Oh. Last time farewell ahutsi mane kali itum ta last to lun lun na. Accha, ha sut si neli ke stage ta karludun chenglo, pen lahai na kecheng dun. Kosonlo school life dhorok non farewell ko, farewell kilo ko school kedun longlo, pulote life along isi chapter ke close lo. Close. Kai di pi masi close lo. Laso feelings na kosonlo? Laso feeling abang ke do ke do ta. Sitame aphi thu abang ta ako akaprek a-chapter ako isi abang jut ko ako isi chevangthu mati. Oh. Lason thakthak si mane la 2000 malom malom pen la ilitum ke dak ke isi la political la mane akromon abang menmen nangchelarphak ke mati di. Halaso ahut abang la party alam pen mat party kachekak tono ajak tono pulo. Oh. Laso angbong pen amane itum ke ASDC la political alam kali ko office alam, alam chethan nangkok le di. Mane halaso ahut lason lo. Nelitum abang ke do abang ke ASDC pusi chipudunlo, ako isi abang ke CPIML. Oh, lalo. Halaso kachethang pulo, amatsi ke nelitum abang, hala abang koson ne arong nangpuridunloklo. Neli ke lahai ke thang chinidunde, sitame hala abang arong, mane la ko-an pen ke CPIML lo, ko-an ke CC lo, laso angbong dodunkok. Amat ke, aphi laso ahut abang ke, sabo mane lahai kelun kekan ahin risomar okorjang sitame asabo kadure dolo. Kachethak party si chethak dak lo mati ke. Lason thakthak si amonit chethak phun phun dolo. Amatsi nelitum aphan ke hala dak Kurna Athoi KCS zone pulo. Oh. Latum KCS unit, unit abang, zone abang ni. Zone ke Bokolia zone mati di. Kurna Athoi KCS unit pu, anak ini lo amatsi, hala dak non abang dolang kachepaduk atum lahai atum, mane kadokave nangkangthur non Bishnu Lekthe. Bishnu Lekthe lo, Kania Terang lo, lapen Sonton Rongpi ke non hetlang non laso hopta lo si chevoi jui bon. Oh. Neli ta apor chetonte amatsi neli thekthe. Tame neli dak nanglitum athu pen neli, mane pini laso live along pen neli alangliphan diya chohang-iklo. Neli ledun thekthe apot. Sitame neli ta neli ning kehangdun kangtungte pu lake dunde kali. Oh, apor kachetonte. Apor chetonte neli Guwahati la office akam chedam nangkok. Amatsi dun nang ada. Amatsi, oke, lason thakthak dopik lang. Ladak neli punu Darsing Tokbi do, non hala dak neli ke along along kedo hedi, hala dak neli phu atum along pen det pen aphi ako, dak neli punu atum alongsi dodun thulo, Darsing Tokbi. Latum ahem, latum kachipura pen lo, lapen laso ahut abang ke alangli abang ke mane lahai political spin ni lahai along dun lo, political amatsi. Lalo ini ke ako Chitiklong lapen Noren Teron atum lahai atum dolang. Dopik amonit hedi neli inut mane Non abang ke success pu an ke kali puvoiphit sitame neli haladak pen mane non penang an charli dun. Oh, penang an charlidun long lapen non pini lason kedo abang ke, kedodun long abang ateng, lason kedodun long abang ke neli alanglitum aphansi kadokave mane a-credit pintu. Oh. Kadokave rong pen isi. Oh. Nangkangthurdun. Oh, la, la, la. Di, majok aphan sitame lapu amethang ke atovar than depin ke majok ta dam thekthe. Kalang, kalang. Non hala itum atovar nangthanlo, neliphan ahem si la Bishnu Lekthe, neli guru lo, neli sir lo, mane neli ke aphrang neli ke lun lun pusitame classical lason class kedun tha ke. Aso. Masi lang si alang guitar nangchodunlo ko, anke alang si balloon ko ahem ko ani bang lo nelitum. Oh. Anke sang dampo. Lason aphi athu abang ke ko neli risomar hejan kuma ladak adung la, kenilo adung la tovar arai an mahala neli ong Dilip Taro pu do. Dilip Taro pen dukan alangli dukan do, masi neli ladak dukan lo ko dorap pen na, itum banghini na dorap pen na, ladak si do, na vanju. Halaso pensi ladak si lahai journey abang kecheng ladak pen. Oh. Oh, lun pen ni alang ta lun ta tokdet. Lun ta ketok pen lahai ani hangpik. Non la Jaidi along ni ta. Dilip hala neli ong lo, ilong di Sing Taro si nangketok pilo. Pen do-olang la, ilong ri apharman along, alun pinang an alun alang si. Alang alun saja. Oh. Jadi along ni tu kan, ko neli lun ako isi tu kan, oh, oh, ni tu. Oh, oh, ni, ko alun isi tu kan, oh, ni, apa cakap tadi, mali ni kiso. Te nangli ke actor plus singer plus lyrics writer angton pen son he? La ane ke neli ke lyrics abang klem de, neli abang ke just like lun abang lun po, lun sepo. Lyrics abang ke la Dilip Sing Taro lo he. Oh, oh. Alang neli ong, alang si tok ko, kelun abang neli tok. Neli lun kejun ko, no lason. Oh. Pen thu ke aphi lahai pen dambom dambom pen non aphi Bokolia zone along, kenilo, ludun thulo ladak pen, zonal KCS pen ako hadak zone along anong kono hadak secretary president lo Kamsing Tisso, Kamsing Tisso ta non helang, pining si chevoi lang ata. Oh. Oh, Kamsing Tisso, Kamsing Kamsing lo, inut Kamsing Teron, inut Kamsing Tisso lo kan president secretary lo. Bokolia zone. Latum pensi non alang, mane nangkejapon, alang pen, chipatu pen, alang ni si la pilong ri apharman, cassette ta. Audio cassette. Laso ke cassette di, audio, hari leja le. Oh, audio cassette. Audio cassette la semar lo. Konatsi, Ya, ke semar tam ke la Guwahati la Auditech. Oh. La Santa Ojir. Studio lo, lasi dondam lo, lasi semar lo. Ladak pen ke aphi alun ke release detlo cassette ke, aphi abang matha matha ke Phuloni atum ta abang, hala mehai, ke koson lo boho, na halatum ta, koson lo, film si chetini detlo. Phuloni pen film paklanglo mati. Do, do, do. Ove Archi. Oh, Ove Archi lahai paklanglo, lahai pen, kene dunlo. Nelitum ta isi bak paklangdun nai. Alam ni. Oh. Lapen si. Oh, ladak si journey start le. Oh. Oh. Lapen si mati ke, kene lo. Chepaduk, chepalak pen lapu film abang lapu lapen patang lo he. Ladak angbong ta nangcherapdun abang dolo. Non ilitum pudam lote, halaso ke, non ke abang hong vanglo he. Halaso ke hong vangve lang, hala Thong Teron atum. Oh, acha, acha. Atum ta, mane, team he, whole team lo latum aphan, mane, nelitum aphan, mane, support. Support dun. Support dunde, nangtum klemnon. Klem nangji, alangtum non lahai pen, lahai klemkle pulote, ilitum, mane, elam eki kadokave tame abang atum chinidetji, nangtum la, hala abang. Phuloni asor keklem ason thakthak nangtum Bokolia zone pen nangklem nangji. Bor-inon, nelitum ta pini nangkerapdun nangji do, cherapdun thai do pulote nelitum nangcherapdunji. Do lason he. Amatsi laso pensi pachun pu, pini pachun pu, pachun. Aphi namen lason? Pilong Ri Apharman. Oh, Pilong Ri Apharman. Te dak ke nangli si lead role he. Oh, halaso ke avedetlo. Athai ta avedetlo, amonit ta, kachepado amonit ta ave ke. Nelitum ke, ilitum halaso ke chinilo mati majok ta. Oh, la. Je, la artist atum aphan, Pit pu ke ave mati. Avelo. Mane aning hang abang lapu chirung soisa klemlo, lapu cholo. Sitame akam abang chun nangji pu amatsi. Halaso kachepaduk amonit avedetlo. Neli abang ke lahai aphan le kedun kali. Neli abang ke lun kelun aphansi dun. Oh, si ladak ke jirpo ma nangli lun? Neli jirni ko na. Ante kali kelun cheng alunjir le ilitum Karbi Anglong Live kelang atum pajir. Lake mo hala ke Bilongle apharman alun la Jaidi along. Oh. La, second one, la second one. Second abang ke O Ho Ne pu lake. Oh, labang le nangli nangpajir. O Ho Ne, lamchak pi te kang, kang chonghong pulo ti nephan, kang chonghong pulo ti nephan. O Ho Ne, lamchak pi te kang, kang chonghong pulo ti nephan, kang chonghong pulo ti nephan. La. Penang Karbi Anglong Live kelang atum chini ma ave la Jaidi, la Jaidi oh, la Jaidi alunjir ma penang komatsi kelun laso singer. Ti penang atum chini ma ave. Ta pini abang ke, pini nangli si lun phutlo po. Komatsi laso alunjir ketok? Ketok abang ke mo pen chethan aso. Chethan lo, oh, la. Dilip Singh Taro. Oh, Taro sir, oh. La, la, la. Te nangliphan, nangli laso alunjir lun thekji pu asi aning nangchethe dolo he. Oh, laso ahut mane nelitum laso aphrang pen la lun kelun aphan mane kaita la neli ong pen tanglo. Hala dak la Bishnu Lekthe hem dampo, hadak si guitar jo-at pon, holo guitar jo-at ponlo po, hadak si. Ahem latum thengpi room along si nelitum hadak lo. Rehearsal. Hang damjo, hang damjo po, hadak si. Nole ako dak dukan along tame ladak ta lapu guitar lo. Oh, lason lo. Aso sitame dia, chinine-lo. Aso guitar ta nelitum ke aphrang ke lahai a-chords ke anathai ta. La major a-chords ke ta ne chinilo, minor a-chords ke ta ne chinilo, la pencil pusi jene. Pencil pusi. Chuthera karo da non pike. Non non tum pule bai, chingnek de sitame halaso ke beginning mati di. Oh. Jok tame lason lo. Aro halaso ke lahai YouTube pine ne lahai ta. Mobile ta ada, oh, halaso ke. Mobile ta. Chote thek nangji, lason lo abang ta kelun. Oh, lasi abang halatum abang. Aphrang aphrang ta alangtum ta hala non ilitum kachinghon nai Pukhila Lekthepi. Pukhila. Alangtum, lahai atum along tame alang si kerot atum lo. Kolam lahai alangtum si chethan alangtum si nelitum aphrang aphrang ta lasonsi klem lo pini kono. Amatsi halatum ateng pensi nelitum ta charlidun le, kethek bo pui kali lo. Ante nangli laso alunjir bonta det aphi, release det aphi, penang nangphan nangchini abang dolo di? Chini abang dolo dolo la Karbi Anglong dan pi. Koson rong nangli ne langlo pote. So rong nangliphan nickname do ma? Do. Oh, rong damlo te la osomar atum neli halaso film along Longri Bey pu mati di. Oh. Longri Bey pulote halatum ta mane Longri Bey ke abang pusa. Mane neli men Bikram Singh Bey pu abang ke abang chinine detlo mati. Oh. Seta abang Longri Bey ke abang pu. Ako neta Longri Bey ason, neta Longri Bey ason nangji pu jo la osomar penang. Oh. Laso mane isi pen mathalote mane ning cherong tu. Kalang. Nangli hadak laso ni alunjir along jeans a jacket kisi. Komat nang. Oh, laso ke neta. Neta jeans a jacket chi. Jaidi along ne jadi ne seng ne jadve lo ji chejare. Kemang ne seng ne do-e ho. nangcheloji ma pu nangchonghong lo kaike. Nilingdi arlo kume kedo pu ale seme kapharlo. Nilingdi arlo kume kedo pu ale seme kapharlo. Chihum, chihum. Chihum chit la. Tanong te neli ong atum pen jibon lo. Neli methang te neli avelo halaso ke athe, pe ri na akeme kecholong ri aphanta mane la-an ejakong ave. Te la halaso ke choreographer ma lo, laso alunjir laso si kan nangji pu, laso si chon nangji pu ma lo la than ke. Laso ahut abang ke kechengsi ke nelitum mane choreographer kosonsi choreograph nangji ma la chinine mati. Amatsi nelitum te lason lo, thangba bebe si an chiklo chiklo kan let. Mane an lo yo, mane lason lo ajir jut, hujut husi mane lun ta hedi. Oh, choknon chokchenon lasi ekdom repeat arepo, repeat arepo mane. Oh, hedi. Koya. Mane non ke chitherak ta chitherak o neli hedi. Ladak tovar ta tovar main road mati di, ladak Thengpi Mengjang arong do laso arong si nelitum a group kangkong bus atum ta hedi. La tovar ma kedam nang lang tekang krong, lang tekang krong. Mane halaso lason lo, organizer ta methang lo, kadokave methang mati di. Anke methang lahai fitness ta ya thong thangta avelo mati. Epen methang lahai ke chi-maintain ta, lahai ta thangta avelo. Makeup ta avelo, jat ta avelo. Just aro clear nangji lo, kan aro lun rotpo de la julo te ako checheng thulipo, achiklo chiklo, aphi last ke ha a film ke shooting thu ahut abang ke lake mane aphi, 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 aphi mane lahai chiklo jon chini, chinidunlo, amatsi camera ta mesen a camera nangji, itum ke keklem ke kai klem ke aphan kali de po, mo non aphi klem thek pone, thek thek pone, thek pone te me-ong cholo sitame, klem tangtang te mesen nangji. Ani asoso camera chorlok ke ne klem nangji ya. Acha, acha. Amatsi Guwahati si chingkilo. Ladak, so, cameraman, camera hadak Guwahati pensi bang, pura set bang. Set bang. Set bang. Bo, pina nangji bo. La amatsi ke hadak pensi aphi abang ke halatum si, halatum pen lapu chingvailo, anke নহয়, এনেকে কৰিব লাগে। Oh, lun ke-en, lun na shot ke-en lo pulote location alomso si paklangji, kosonsi la-an alun kejutpo. Pu kali la pu. Mesen te, choreographer mesen hangke nakpo. Amatsi la Pankaj Ingti pu. Oh, do, do, do. Guwahati hedi. Hala aphansi kehanglo. Hala shot ke lake, mane, chethang chilo. Assam bong ke, mane, chethang nai nai hedi. Hala pen lalo aphi abang ke nane lun alomso aphan nane na enlok lok ko isi ni kan step na dote dolo. Anpar nane se kuma jut ko. Itum ke ni, achi, kan itu ke kona lo ke kepatang ko. Oh, anke aphi ya film nung chelang lo, oh, laso nangji te mana. Mane, halaso ke tha knowledge ave nangji. Sitame, kopai lo hedi. Ta, Dilip Terang kedo, kopai lo laso film along keklem aphan ke nelitum monit ke message si do. Non script tame, script ta ketok abang ke la non cheboya lo la Tamsing Tisso pu. Lasi ketok lo. Sitame la script, hala story abang, hala abang ke. Story abang hala nangtok. Ilo script abang ke dak Basanta Das pen, hala, oh, Arun Teron sir hedi. Basanta Das ta avelo ke. Oh, hala ta avelo. Halaso, laso mane, ekdom ke sir tame ahem dam, oh, mane, mane chingki kado, ke alangtum ke nang, hala ta, mane, camera pad. Oh, chichi tang ni, masi akeme monit side si laso aphan mane aphi ke longlo. Choreographer ta mesen monit longlo. Anke story ke hala amethang chetokdetlo la Tisso sir. Anke script writer ta latum la Basanta Das pen Arun Teron sir dolo, latum si lo, anke aphi ke director tame la, kene Tisso lo, tuma, la alang ta, kene daksi cherap lo, ako assistant ke hala itum akro ke, so amen ta jo ding kong kong ma la, Menjong. Pansing Kro. La doctor along he. Oh. Pensi ning. Ning. Mane, ajir ding chong ong. Oh, ya, ya. Pen, mane, ko-an ningkan dopo la, Pilongri Apharman? Neli, ya, ajir ding kan, oh, ningkan kep ke sose lo. Sose nangpo. Actress ke komat ma? Actress ke, arloso ke la, Maloti. Oh. Maloti ta. Oh. So, Maloti aphan theklongcheng ma so? Kalang na so ke. Do pahi he pahi ma. Kali laso ke nelitum ke lahai ma matha. Ita lo, mane kam aphansi bisi lo di. Oh. Mane, lahai ke ako ilitum a-society along lason do ho. Alangtum ke non ke change lo hedi, non ke change lo. Seta mane halaso lason lo. Actor actress pulo. Mane latum a-character aphan hedi, mane itum a-society along sa o, Oh. Akelang belek do. Oh. Kaprek, son hedi, mane character latum ke an Meme. Meme. Lason a-type ke ason do, mane lasi halaso ahut ke kaphere nang ason dopik. Actor actress pule nang chedam dam raptoi vang raptoi kai ma chelang kai lata pini iten kok nang. Oi, din bek ko. Oh, amatsi nelitum ke lahai apor masi melo halaso ke. Ako lahai ke mane kachere nang ason dopik. Non, Halaso ke non ansi non ke, lahai ke thangta avelo mati. Ta halaso nang ason dopik. Oh, halaso ke klenglong yang sapul na. Halaso kenglong ta kenglong lo ni. Ako isi ke mesen lo la kenglong ajoine si. Oh, hala pen di. Ke lapu neli ke la ke ses jun la ke nelong kado lo nelong dumbong dumbong lo aphi tang ke lapu lok pen rengre ekai koson lo hem ri la re koson lo hem ri do ai man ke pini son ma ke choklang lo ni program pini ni choklang lo Kaziranga bisi neli prai ke lapu, Kaziranga na sudah ma. Hadak neli jirpo Innocent Ingti, Daniel Ingti lapen Korte Te latum inu ke la keyboard na kerot pidun tang no. Ako inu ke la ne la bass guitar ta ro, guitarist ke. Latum ko la pensi a isi a team neli ke mana pensi tang. Lahai program solar program. Laso pen a-journey pen ha pu a-through pensi non ladak non na nang wi non neli la, paprap jinjin na. Apor ta do lo si neli ekdom pakam jai jai ko. Haladak pen Diphu kevangji alam pen non neli nangchethan ko, hadak dobom dobom pen aphi abang ke. Mane halapu, non avelam lo jam non itum non bang, angsong pen sitame bang pacharjudun ding. Kalang, kalang. Hadak Susen Terang pu do Baguri asor. Hadak kunu neli kunu je ha, hadak pensi ako nang contact lo je, alang abang ke, kene halapu Socheng Dhenta pen, MAC kethurdunji. Oh. Hadak Bhuban Chandra Terang, alamsi. Alamsi alang hadak pen contact lo je, lason son ko program son lahai alam son son pu punya pan, do apor do sing ko ma. Haladak pen contact lo, amat neliphan dak Diphu nang hangde lo, nang hangde lo. Amatsi neli Diphu, neli Diphu. Isi nangklem thek ko nang ko neli political money ta kali de. Lamthe ta ithe ta neli nangthan pi thek. Neli koson lo neli than neli kopi akam lo orang ko. Sa lang bang pulo. Ajat ta nangli lo nang neli dam de nang dun pri lo. Neli dam mate nang dun lo. Lang chong nang. Ajat ta nang, jongsi, kene pulote, apor do pulote, dun ejun juni bang dun pi dun lo. Oh. Amatsi neli ta pulo, oh, la-an vet pulo neli ta thek, pulang ne. La-an bang ene, seta mene bang aphan nangpai pi dun ra nangji to ho. Oh, oh, oh. Bang, bang, lason bang neli thek. Thek seta mene lapu, dun ejun juni lapu nang dun pi dun nang kene pu bang la bang neli thek. Amatsi dunjui lo. Chematha ta dole, asori Congress. Congress a-candidate, ke neli ASDC. Oh. Anke neliphan ke boycott detpo. Koson lo ke. Oh. Amatsi aphi bang matha la. Kereng ni atovar. Kereng ni atovar ta athe neli ke political neli arjam ta ne bang aphan lam kethan pen lagi pai na le kali. Just neli ke lapu, neli chori ko. Am so nang sa lapu. Ra hodai lagi do jadi ta kali nani na, lason si chori ko na sa aphi bang ke. Dunjui lo. Ning chiber thip pen ma hedi. Amatsi dak pensi, ene lo, neli laphan pulo, neli ke, neli hem eri ta be, neli itum ke ta oso nang apot. Nang jongsi ahok nang jongsi itum nang ini kopai nang chip nang chip pulo nang haida pulo nang sakri asusa nang pulo. Oh, ni jeda. Oh, halaso pensi neli agreement asam ne, lamthe pen ne, seme alang jo, non ta bang avedet pusitame bang, nang charjudun dingji. Alang nangpu ateng pen, alang ne bang, nangpu thik pulo. Oh. Alang haida, haida lo. Haidet me amat aphi alang pu nangchekon neli ke hem chevangjuilo mate. Bukule chevangjuilo amatsi. phone call phitlo, je ko hai chu, hai chu lo bang. Abang ke ne ke long pen nangchiloklo sen la chapon nangchingthumlo la phone. Vangjuilo dak amat alang quarter along, dak ne long dun ko na, amat dak dun kok. Dak dun koklo pu, kan si pu, ne 2008 abang neli lapu, ke lo last la, mane post isi tang. Lata bahari, mane neli life lo, hedi akejoi pen joike pen ke lo kali, ajat sungkai. Oh. Hala chipaduk pen, methang chipaduk pen si lo, no ta, dak a post nangklanglo, la medical alang in charge longlo. Medical in charge longlo, dak hala, kunu non, hala, kunu po kalapu pusi. Oh, jadi, acha, acha, acha. Samson, Samson Terang, Terang ni. Laso ahem sor abang ke ladak si kam, kini sakori le. Lasi la rong kata niki chelang, alhai alam dopik lang. Sitame la ke jurun ni lo ha ke dere ko mati. Sitame alang inut lo ladak ta Diphu pen ke, Diphu nangdokok pen alang ta inut lo neliphan nang-support pen. Alang neliphan nang-support ke, tang teng ko so. Even la sakori ta ladak post lo ta ladak chena than. Amatsi loge loge neli kunu si han, kunu sakori post dak khali dokok nangphan pidam. Amonit nangpulo, halang tu mati ko na tangka ave ja ave na, sa tangka chipadu thate, ahok alam he bang. Sitame ne bang hala bang ke matha lo, ne ke ne kai, ane ong kechoji aphan mane, bang chohang jok plot nangpo, lagile ne Assam ave lo na cho. Do na ne, mane jene ten ne ane ong kecho aphan dolo di choklo pusi ne matha mane. Hala la an an komai pen si la an ekdom poisa chibi thulo pusi ne sakori doji hala bang ne matha te lo. Ne ke lang just na sakori kelong lo ne ane ong kecho aphan ne kai ke dopo. Hala si matha cho. Si laso ateng si, nangli hang to, komat nang loge nangpi jada. Lata ke ne chinine. Nanglutdun chit cinema operator pu a-post lo. Film actor ke dak ke cinema operator. Anke koson ke. Halaso ke bang, kene masi EM pen na, amatsi office atum ta bang ad hoc basis nangpi. Anke ne ke chinine, ad hoc ta chinine, ya chinine ke permanent tin kok lo. Lutdun choklo, aphi ke, oi, anke ne regularize kori lo mene. Anke laso apot ke kopilo, pilo nangji ko, cinema operator license nangji. Oi, ke license ta, aso sa ne 35 mm. Galaxy Cinema Hall a 35 mm license, operating license nangji. Konat pen ke ningkan hini kethom dak si damji. Amatsi aphi bang la kunu bang lo. Kunu la Samson he, Bokolapo bang chethan. Lasi amen ke kachethang mati, Bokolapo pulote. Alang charjuno dak tahai meme sitame ahokpet bang kachethang bang ke, lalote pirthe la Karbi Anglong atong ano ta chinilam. Oh. Lasi la alang dak, Birendra Kishore Deb pula, Nath pula, dak operator la, chief operator la. Aphan nangchiki pilo, lasi dak si class, alang si apot dak pensi Guwahati ne, mane apply nangji license ba. Hala dak mane exam na. Neke Karbi Anglong pen non ke chini te pulote, inut ke la, koson lo, Jiwan Teron. Jiwan Teron bang, ta nelitum isivet lo. Address. Mane a-post he. Oh. Alang mane aphi nangchethan than ta, agriculture along ke lason akula. Si ta Arleng atum ke lahai alang bang dunde bom. Neli matha ta neli kongpik bom. Amatsi neli bang ta nai pulo amatsi Guwahati ne methang si hala Anuradha Hall hedi. Hala dak si exam nang, ata la machine bari ada si nang. Oh. Inutvet lo kedam ta thang chinine lo neke dunlo la ba hadak pen calling letter nanglelo, dunlo, exam pidunlo, amatsi ladak ke lapu arni kangsam samsam lason paklang pidun, pajai pajai le. Dak ke paklang pidun dunlo. Amatsi laso ateng pen amatsi dunlo, exam ta pass ta chelo. Ansi neli kono sari bosor ningkan phli bak do. Regular, PSC regular. Regular. Oh. Mane ajat ajat ke lo. Struggle chat. Ansi, oh, ke lo, betul, betul. Anke non lason klem bom, klem bom 2008 pen neli sakori join lo. Lapen langkong langkong lo non, aphi ko ama non ne non. Helang LD ta kachelar do. Mane neliphan abang ke halaso me neli ta lahai ne ning hang lo mati charli ke mate computer la, mane, DCA abang course endun hai. Amatsi halaso pen amatsi la cinema operator pu jongchun lo. Athe neli department ke NSM atum pensi mane kado ke nai kami si ne kami klem try ong. sitame avelo, mane itum aphan ke la LDA ta computer kethek atum aphan ke asapun paduri. Text aphan typewriter saja nanti. Si lahai pen masi klem dun klem dun ke neli ke laso akam si klem nangver. Amat aphi dambom dambom lo mane neli ta post ta nelitum isivet a rank, isivet a grade pulote neliphan convert en ko application chukpilo. Dambom lo lapusi la ta ningkan thom phli ke pusi damji. Mane kerap ko bang ave pule pu kali, sitame la ikopai kachetongte lang ko kahai lo. Amatsi lapu amat, mane aphi last la Khonsing Rongpi EM ko. Oh, non helang. Helang. Lasi neli ako kini thulo la post pen convert thulo, lasi LDA man thulo. Lapen si ako non, mane ningkan isi bak si dolang mate hala kini nelitum accountant ta retire damjuilo, aphi chevoi thujuilo, lapen dak senior ta kedo nang lo, non neli bang household si assist to dun prang na ini. Aja non ako accountant la joint director medical hadi la Diphu accountant in charge non nang tek. Ade ke hoi lo non ke. Ake hoi. Single operator. Lalu chonghong, chupa ding ding di, oboti cholong ko. Ante anuttin ta di, chorolok do. Pulote, kosonsi la neli aphan kechelong lo. Konat pensi kechelong lo. Phone pen ma, mane nangli chongkan long, thek si theklong ma, mane college atum rapet ma. Mane bus thap rapet tong ning chehang det ma. Koson atomo pensi nangli ni, channel ni kechelong. Laso kechelong lake, mane interesting, isi ke neli ladak quarter council colony si do ma didi, neli la Bhuban Chandra Terang quarter si dak si neli aphan mane do, dak si do laso, mane neli jirpo do la Bishnu Rongpi. Nelitum quarter do rapet lo, alang bang longle nangchinang puna ne hem adun. Lapu non ne hem pen lo puna tadi. Lapu na do amatsi alang ahem lapu, adun judi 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 amat. Dak neli hem non kechikim ahem la, tovar arai along dukan do. Oh. La ne hem sor bang ke dak dukan along do do. Apa ni ke? So, thektekang longlong lo, ha, nangthan lo, dak, ini lo, sudah tu. Hala ta, ametha, bo si chinine, hala ta, akur chinine, hala ta, Rongpi ta. Si lapu vanglo ma, dak ke ne ta, kopisi kedam lo, so, dak chinine, hala, so. Kove si chichi bang si, kove si chonam. La kove nangchonam lo, chone sita, lapu kechoson klem he. Kachingkiji aphan amatsi dak koson son lo, konat arong lo, lahai chepachini, kele lapu pen, lapu pen si, aphi ma ke ning chechor dak he. Oh, de, proposal ke nangli proposal ke neli ahin si. Amat yes pu de la. Mane, lason ding ma neli ta aso sa sakori sitame choklem bom lo. Anparke non bang ke hem do nangji pu aphan si neli ta matha lo ma. Oh. Si mane chor dok ta do nangji pu. Oh. Mane neli nangli mane full armor pensi kedam. Mane lasi. Amatsi aphi ma, agak lang ke class 9 ni ano la. Ui. Ke koson lo non ne point pidet pulote ke six halo. Ne ok tum ni tum ta bang ta aso pi ko men. Oh. Ke koson lo non ta ko ko le. Ne methang charli thekthe alar bang ke, ne la kan pacharli rong. Oh. Amatsi lasi ne bekhon ke bang ke tu le ta. Oh, mane, oh, lalo. Very good. Mane ne methang si ke lo. School la tuition kedo ke tame ahut pen methang apor ke kita aphi tame auto si reserve pen. Oh, paya. Auto reserve pen lo la aphan si mane mangvet lo la ke charli kosonsi ne matric to pass dun ma. La matric pass det aphi lo pulote ne mane ne hem kechepon sitame asang lo. Mane kini ko kolam he, angka ta sa. Oh, ningding ta nangli. Lasonsi kene lo, ado lapu pulo, matric pass lo, matric pass det pen college padun lo, college padun det pen aphi dan ke neli 2013 along chepachor lo, nelitum adam sar lo. Wow. Pen det ta neli bang ingtonte, mane nang jongsi nangning hang pulote charli ta. Charli ta. Khoros pati ne, pati ne, kokan. Wow. Amatsi aphi dan nang college chiklo, aphi methang ta college along abangke, mane Mane asap aning he. Mane dodun mati, asap do, mane inut, itum ke chepachor tanglo pulote bang hala risimar pojang atum along ateng ke dodun ke mati. Laso ateng ke masa nang kar ke hala, rong punishment ke. Ini ke la pinang tuwale na de order na jik pido. Ti bang ke, ke hendik la padun thulo mane dan pensi alam kan, graduation alam kan kan pensi pa. De nangtum serjang? Nelitum serjang bang hini ke, kleng bang ke char kan kepi, ningkan kep. Ningkan kre-isi running ya. Ke ako kipi bang ke Tong Jirve. Tong Jirve bang, ningkan chok running. Lapu alangli bang ke, itum asar, itum kachinghon, Sar Bikram Singh Bey alangli chorilo. Kosonlo alangliphan live along nangli kai dukan ni. Oh, kalang lo, kalang ke dukan do, ladak tovar lo. Oh, kosonlo mane, ase mane la-an nanglitum ajourney. Oh, malo ke hai nai ke, nanglitong hai ma nanglitong. Komat. Baba, kosonlo? How are you? What is your name? Okay, which class do you read, Baba? Which class do you read? Wow. And what is your school name? Very good. And you, what is your name, Baba? Charnam Kirby. And which class do you read? Five. Class five. Five, class five. Okay, who is your class teacher? I don't know. Alanglitum koson, Sarika, lalo, alangli koson ma di, ariso ko edi, alamang nado. Lasi koson nonte sarpi sarbura dolang? Oh, neli sarpi abang ke avelo, neli pei amen abang ke Basapi Taropi. Oh. Lapen neli po amen ke Longki Bey. Nelitum non neli po abang ke dolang, neli po ke dak Manja si do. Manja cattle farm alongsi hala neli pei cheboji pen ladak si lapu nangchongdadun bom si dak la feeder farm do, ladak chainong farm do. Bap kerot pen neli lahai si nangchoklemdun, amatsi ladak si non abang ke la feeder farm alongsi do. Dak si la non retire dam di la he. Acha, dak si dobom, amatsi aphi abang ke a family nangkam chuli ko je. Nelitum kecheng ke nelitum korte te banghini lo mati. Harsing Bey pen neli banghini lo. Ako non ladak Manja neli po abang dak kachongdat vangjui pen aphi neli pinu mane neli pei lo he lata. Non aphi abang Boro Kosari. Oh. Neli pei, amatsi ladak ke non aphi inut abang pinso so ke Bharat Bey pulo. Anke arloso so Julie Beypi. Oh. Bharat Bey abang ke non la kene police si. Oh, acha, acha. Oh. Anke hala dak neli kong kipi abang ke fourth grade lake kachar, neli kacharli ta, oh, angdeng an le dunde den masi la fourth grade si, oh, la Bokolia hospital along chuklen ko. Dak si, dak non nelitum kedo abang ke la family la bang kilo. Oh. Nelitum pinanso banghini lapen la neli sopo banghini. Oh. Oh. Baba, ma lo nangphan nangkanghon nai ke apo, apupu ma, mama lo? Papa. Ma lo gift nangpi nai ke? Mama tong nangphan gift nangpi ma, mate popo lo gift nangpi? Papai tong gift nangpi ma? Popo ma? Popo ma? Oh. Mama ta nangpi tadi kan. Mama ta nangpi. Neli sitame alanglitum hem isi Hornbill Festival si la, latum aphan ke theklong chenglo, ma theklong pen ning sampiklo, alanglitum aserjang jo, an ke pulo, ansose, alanglitum sitame a-life along hedi, doctor engineer paman lonang, ansose khei man longri apharman alanglitum sitame nongme paman sina. Tenang. Ahok lo di, monit akai pu eli ke kelang nutsi joi ke nang. Sitame anuttin akai ta atomo so do, si alangli journey, pini itum Karbi Anglong Live kelang atum sitame chini ponpo. Athema penang an nongvi ilitum ke alangli amen anta ketengni dopo. Athema penang an nongvi ili, non nongvi ili ke chini si ke-ongji. La alangliphan ke nelitum ove cholo. Sitame puthot nelitum Karbi Anglong Live pen alangli akai lamo chingki chethan long pen ning sampiklo lapen alangli achor sitame pen don arat pen chenglok, ajipo ajipi atum pen chenglok, alangli tem rapet, dam rapet, abangphu atum sitame itum alanglitum akai lamo sitame itum chiniponlo, pen alangli ajourney itum chinipon long apot ansose alanglitum ahemtun lapen alanglitum pumen pulo achethe pading lonang. Tangte nelitum labangso ajaimek itum Karbi Anglong Live kelang atum aphan kardom chipira pajut pon-ik lonang. Tangte kardom.